Ando buscando un cariño que me han robado a la mala. Ya es cariño a la buena. Ahora es cariño a la brava. Ahora me ¿Y ahora qué traes? digas cómo estaba. Ayer me dijo un amigo que te había visto llorando. A tu hermana se lo he dicho que ¿Otra? No.